Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gurufór báiyain beggún bála asó bóli acá gorí. Masal khér. Guruf sukkán malakán. Zedún báiyain asó, Allaye beggúnore hefazot rakók, cánti rakók. Báiyain, bicí ferecani hóbor. Yáni billahil azim. Boddac nuaiyé, wallah, wallah, wallah. Ze honó maa baf ókkole sai táke de fuain fonná zaile firi hoñtta aibó. Bout baf maa endilla asé de gúm no za, zetukkún fuain nuaiyé gó fonná mazé, fonnáttu górot nuaiyé. Toi báiyain, zedún sawak ar ham goró de manúic asó, tuáñrare añí ekkán lilla filla, tará, yáni, koumoré kissú nosiyot gorón, koumottú kissú nosiyot lon, yián honó golot hotá no, golot ham no. Báiyain, añí no zanim de yián tuáñrattú cíkiyum, tuáñra no zaniba de yián ar zone zane de ítattú cíkiba. Yián halat duniya, ustad sára honó ham nái. Báiyain, añí tuáñrare ekkán hotá hoói, tuñí foror hodún fuain loi fonnát zaiba, raitta sáhar goríba, noóile oinno noóile jinis háiba, urgúma tákiba, tuñí maincór jan loiyóre kélodde, háilla kiyamotor maçór mazé tuáñttú hísab diya foribó. Walakin fanít fori, oin dóri, garí hádis manúic moillé nuré Allah taala cóhid buli hoiyé. Lekin tuñí cóhidor doroja no faiba, kiyólla? Tuñí raitta urgúma. Yá raitta kissú háiyo. Étalla tuñí ziyán cóhidor dam faiba, yían tuñí Allar muntú no faiba. Baden tuñí eggúa, yáni ekkán góror femili loiyóre tuñí kélodde no. Tuáñr garír mazé zodi tuñí zodi háñtto fua loi dóro, hát góror háñtto fua, ítaró fuainnín kissú óile háilla beinna. Ó bái, tuáñr fuattú kissú óile tuáñttú boddac nuaiyé dóile, hát góror fuattú kissú óile tuáñttú keén laibó? Aijja malakánor mazé mac dóriyaré, mac der mac dui mac dóriyaré báiyain, bicí hótora hótora hawadis ókkol dehá zar. Lekin aijja malakán boinní de aijja no, etodin age ín no fúni, etodin age ín no dekí, aijja hoddinor bútore bicí hawadis dehá zar. Sabab, tuñí adda diyor, raittor gúma tákor, fuain bará di aní di gúm zaiyum buli hoór, akérottú tuñí honó ekkán unnúic bice, uggúa bal kullu cei hadis, garír hadis, honó ekkán hadis, iín beggín Allar ummá leká asé. Lekin tuáñttú no húciyar táa foribó, tuáñttú yó torika mozim táa foribó. Añára Allaye no hoó, añára etta kissú háiyaré urgúma tákiyum. Kissú mani icára buijjó de nune. Añí honó tuáñra beggúnoré honó eén hoóidde no. Añí siní. Añí siní de fuain, raitta, añí siní de, añárar fúañti adda de manúic. Uçá tottú háilla fonná asé de nune, maincór fuain añára de nune, taré gúnda goijjó na. Hoóde uggúa hái félaiye. Te uggúa ki háiye yián tuáñra buzór, lammar. Te ar hodúne hoódde wallá añí añtha háiyi. Ar hodúne hoódde añí rastar dúna háiyi. Ar hodúne hoódde añí garír sakka háiyi. Tóile tui beggín hái felaiyós, tuáñlla garí ulthi giyé goi. Yián nizoré nize ekkána sual goró. Nizoré nize ekkána gorí fusár lo, endilla kiyólla óiye buli hoiyaré. Báiyain, maincór gura gura masum fuain óit fare, tarár zuriyai, tarár zuriyai añáttu háilla jahannamot gola foribó. Hoto guná no gorí niya, lekin asbab mumkin yián óit fare. Tuñí foror gura gura fuain loi, tuáñr fuar dóilla buli thári, tuáñr báiyor dóilla thári, tuáñr bóinor dóilla thári, tuáñttú ki gorá foribó? Ítarar ham yián gorá foribó, tuñí mana no nizor. Ítara muhtaj, hámaha garí lager tuáñre diyé, tuñí yiánoré ki no goijjó? Istiglal no goijjó. Ítarattú sowak lager, tuáñttú thiañ lager. Ittifak gorí hamman goródde. Éçe bútore tuáñr mon mozin goitté sailé noóibo. Maincór jan loi no kélaiyó. E janor kimot añí tuñí di no farim duniyar mazé. Aijja ze fuainnín, ze manúiccín bafor garí loi dárgoi, báiyor garí loi dárgoi, noóile ekkána gorí moidanor mazé sola cíkke dhang gorí, hottar sériya lamai diyé, tuñí jan loi kélor. Garí sola de beggún sowak no. Garí sola de zodi beggún sowak óito, zindigit hádis no óito. Tuñí sola zano, ar zone sola no zane, tuáñre mari diya goi. Ar zone sola no zane, tuñí sowak, tuñí zere mari digi, mari digi, ítara garí mari diyo goi. Kiyólla? Sabab, noóile urgúma, noóile tension, noóile raitte beçir loi hoijja diyo, noóile báiyor loi hoijja diyo, noóile bafor loi hoijja diyo, noóile kofir loi tension, noóile ke, to tension tákile tuñí hamot no zaiyó na. Tuñí maincór jan loi kélodde nune. Aijja ze fuainnín jan háraiyóre duniyattú zargói, híin añára zindigi bór aní di farim né tarár bafmaré? Étalla báiyain, ze honó ham goríba nizor hamor dóilla gorí goró. Ín maincór fuain áçaddo né, ín tor fuain buli dháris. Ín maincór fuain áçaddo né, ín tor fuain buli dháris. Tui maincór maa bóin áçaddo né, ín tor maa bóin buli dháris. Tóile duniyar mazé honó ekkán hér goille Allah taala yián hér aní de. Honó ekkán bálai goríbi, Allah taala yián tolla bálai aní dibo. Báiyain, uksum billahi, hoddinor bútore ziín eçe magáte ókkol hawadis dekkí, ekkán hawadis, ekkánottu ekkán hótara. Wallahil azim, e bazu finná zerfainnin dekíyaré loror hoiyé dé, wallahil azim, mokta sai no fariya. Añárattú ende beraimma manúic. Etolla báiyain, zedún sowagor ham goró dé báiyain asó, ze honó manúic tuáñra hañço, tuáñrar fuzziyán buli dháriba, tuáñrar ahál buli dháriba. Zudi foror ahálore nizor ahál buli dháijjo dé óile, tor ahálore kiyamot bór maincé ijjot gorí zaibo. Báiyain, hotá hoibálla nuaiyér. Uksum billah, Malakánor mazé endilla kálor ki óiye añí buzí no fari. Sabab sura. Sabab sura ar urguma. Ekkána gorí tuáñrar fuzziyán de ziín micuwar mare, ziíne garí gura sola, beggúnore mana goijjó, fottí zonor zagattún, fottí zonor bamma, fottí zonor dhoóñr bái, fottí zonor dhoóñr bóin, ze garí sola gorómma beggúnore buz diba. Báiyain, honó hotá ma golti óile maf gorí diyo. Uksum billahil azim, ferecani hóbor. Ek háfta, dui háfta, ek macor bútore hodún hádis Malakánot só. Báiyain, Allaye beggúnore buzíbar toufik douk, mori giyé de ítarare Allaye jonnot nosib gorouk. Wa rabbal Kaaba, ekkánottu ekkán hótara ferecani magáte ziín intisar óiye Malakánor iín. Báiyain, beggúne sai siti soilló, hálot háraf. Tuáñra yó sowak dóilla bála sowak dóri, bála sowak siyar dóijjo. Farar mazé rekod háraf, endilla sowak no dóijjo. Kiyá ite thiañlla buli gorér, macór thiañ faile na bái boin endilla der. Buijjó né? Targínte kini kini hár goi, endilla sowakottú yó tuáñra dure táikko. Báiyain, honó hotá ma golti óile maf goijjó, fi amanillah.